أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بصيام شهر رمضان الكريم، والصلاة والسلام على خير من قام وصام، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si Korean o kia pudia tanu ku bantugan o kadnantan wa Rabbul Alamin. Ini paka lebih nian rakatanu agiang kai di ika pamuasai si iku bulan Ramadan. Nagusukia salawati tanu si iku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asakan yan ipinakamapia miya muasa si iku bulan Ramadan nagu pinakamapi atu minindeg si iku mga sambayang melagid su mga paralu agus su mga sunnah datar o mga tarawih nagu su mga tahjud nagu su mga pad mga ala iyarga mga sunnah na pepenalamatan tanu sukadnan tanu Rabbul Alamin sakip kisampay tanu sagyang kai mga kutika udi na mga oras datar agyang kai akia pakatalinguma agyang kai bulan Ramadan isay ni kumala mapapadalmon ang mga kamulian na mga kabarakat diundi pakandakalan wallahu ta'ala so mga balas o mga simba na diundi makapamaguyata so mga urip no wallahu ta'ala sa diiran kapagurad-uradi kulang-ulangwan o mga pipiya ang mga galabak. Sisagyang kaiyamasa na patut si ikupitang gisaan ang mga Muslim ang mga datu agu mga Muslim ang mga bai. So diiran di kam bagu-baguy si iko simbayran para tiyaran mga panunuatan niran nagu pangunutan niran si iku Allah subhanahu wa ta'ala batabulabaw si isagyang kaiyamasa sumasagad tano sa pada si iku mga ilot iksamin wallah isaw na tiba wallah aya patot si iku pitang gisaan na ipakabagar o para teran si iku al-imanu bil qadri khairihi wa syarrihi so kaparati atano si iku ukuran amarata mapian na pala paleden makapupuon sa idin o kadnan tanu Rabbul Alamin. Agyang mautunan dudan tanu agyang kai mapipikir tanu apagusen tanu sa mapuntok sang kai oras ini senggay tanu apapuntok kutika mana aso padko mga kalbihan agyang kai bulan Ramadan. Di imaka tundug sa mga hadith ayat na ami tuturuyan na so kapapadalmi sa malaakalbihan nagu kamulian nagu kabarakat agyang kaiya ulan-ulan Ramadan isaw nagyang kai kaaluy tanu katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam amya katitayan si iki Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Miyakatitian si iku Abi Hurairah radhiyallahu anhu pitaru iyan na mataan asu Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitaru iyan igirakon miyakatalinguma so bulan Ramadan na pupangalalakaan sa mga pamintuan o surga. Nagu pupangalalakaban sa mga pamintuan o naraka. Nagu pupangapapatong sa mga syaitan. Sa mauto na taluwa mi aloy si isagyang kanan hadith panganero na kalbihan na giyang kuto kapupangalalakai si eko mga pamintuan o surga sabab sa kalbihan o kaya pakatalinguma o bulan Ramadan.
Katawan tanua igira kalalakaan so surga na ayad na mala ami tuturo ito na mararang kumyan so limu nagurila wallah subhanahu wa ta'ala si iku langulangwan o mga urip niyan langulangwan o mga urip niyan masisingan iniran so kapakasulad si iku surga nagu isaw tu amal alimu kakagia amay ko kalalakaan sa surga na ayaw di makasulad si iku surga na su mga tao di Iran kabaya ubasiran na ay maanan yan na makasulad si iku kalalakay si iku surga maana su mga tao ada siran gelebak sa mga panunuatan si iku wallah mga simba ay kebubayakiran wallah nagu kesababan sa kapesin si ay kiran wallah si iku miyang iipos miyang gugulaw leran dusa Padapan sa mararang kumagiyang kutu lalaka'i wallah si iku surga na giyang kutu bigan yan sa mala panginam na gumala chance sulang-ulangwan petetaubat kung mga urip niyan aden supya nga riribatiran si iku miyang ipos ang mga masa na sabab sa kalalakaan sa surga na ayadin ami tuturo iyan na pakaiingumaan siran wallah si iku rila iyan nagu isasamburak kiran wallah sulimu iyan nagu matatagusiran sa limu gagaw wallah subhanahu wa ta'ala yip man agyang kutu aki aloy agyang kutu kapangalalakabi si iku naraka na isa amala ami tuturo ito na bigan yan sa chance so mga tao di makang gulaw lah mga tao amiyang adudusa kumiyang ipos sa uba kalo-kalo na kaya kalalakaban so pinto mga pinto o naraka na sumasagad agyang kai amala ipahala amasa agi ito so kapamuas sa itano si ko bulan Ramadan na ubasiran mabangkiring si iku kapakatubatiran si iku wallah kapakatinudiran naguso kapakambalinganiran si iku panunuatan si iku wallah subhanahu wa ta'ala kakagya bapiapan aya maanan yan na aya mapenggelbekiran nagyang ko tuwa di misusuata si iku kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala na lelekban so pamintuan o kanarakaan kauba kalo-kalo na katanudaniran na gumakambalingan siran si eko ay maanan yan na panunuatan si eko Allah subhanahu wa ta'ala ikatlo mapapadala mo nagyang ko to kia patong kapatong o mga syaitan si isagyang ko to kaya pakataling o bulan Ramadan so mga syaitan na padsalimor katan wallah ang mga urip ng wallah amya maratyaya na si iku kapakataling umaagyang kaya bulan Ramadan na kaya bugan tano sa mala tokal o mga syaitan sabab sa miya patong sa mga kabinasaan nagu mga budyo nagu sulangwan o mga galabakiran ipendedagiran o mga urip ng wallahu ta'ala na sabab sa mapapatong sa mga syaitan na aya kararamigan si iku mapanggalabak o ay maanan yan na mga urip ng wallahu ta'ala nagyang ko to mga simba ikasusuat wallah kakagya mialabat kiran agyang ko to kapakararad nagu kapapakabudyo ka o mga syaitan so mga ulama na padami aluiran pantag mituturo agyang ko to kapapangalalaka isi ko mga pamintuan o surga lagi dagyang ko to kialuyaw no isa amala ulama si isagyang kay mga Inda Arab ay malanagyang kay Al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiya si Sheikh
Salih Al-Utsaimin. Itaru'yana wa innama tufattahu abwabul jannati fi hadha ash-shahri likathratil a'mali salihati wa targhiban lil 'amilin. Ay manatiyan pantag kapupengalalakay si eko mga pamintuan o surga si isagyang kaya masa akia pakataling bulan Ramadan na sabab si isagyang ko to tungan niya kapupakadakal o mga galabak mga pipiya mga panunuatan si eko Allah subhanahu wa ta'ala nagugiyang ko to akia baloy miya kapamaguyata sa mga tao ako bayang galabak sa mapia wa tughallaqu abwabun nari liqillatil ma'asi min ahli iman nagu ayam membuat pantag ang kutua kapupengalelekbi si eko mga pamintuan unaraka na sabab sa giyang koto akia pakainot o mapenggelebek akan beradu sa mga tao aad na mga paratian yang si eko Allah wa tusaffadu syayatinu fa tughall fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna fi ghairihi nasa ka mau tumambu aya pantag akapu pengapapatong o mga syaitan na giyang koto diiran mapenggelebak pepengapapatong siran sa ayamu ayan yan na diiran mapenggelebak so datar diiran mapenggelebak so datar o diiran menggelebak si eko salakaw si isagyang kaya bulan Ramadan mana kiadaan siran sa kapasang si sabab sagyang kutua kalbihan o kaya pakataling o bulan Ramadan na miya kasiyan siran sang kutua mapaparalyze apia panakabayiran amakang gulawla siran sa budyok si eko miya maratiya si eko mga urip no Allah miya maratiya na diiran kegaga sabab sa kalbihan agyang kaya bulan Ramadan agyang mau to napupenalamatan tanus wallah di itanu di pakandakalan so mga panunuatan tanu si iku Allah nagupakalaan tanu so kaliliwan nagitanu si iku mga puso tanu sa sasartaan tanu amala apanginam tanu si iku Allah ta'ala sa taufikan tanu niyan naguyamala na paka lidas tanu niyan si iku mga tiubayan aya lagi dia nagyang kai kasasagedar katanu agyang kai panyakit misa samble iman to teruna COVID-19 isap na namala ndao si iko mga miyamaratya agyang ko tagir masusugat siran ay maanan na tiuba na pupakala agyang ko to tadan tadbiran ko Allah para tieran simberan si ko Allah taala pangnintan no si ko Allah ayad na di tanu masariat na ayad na di tanu mangkelebak nagyang ko to kapupakaranitano si iko kadnan tanu rabbul alamin aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Search aniyo agyang kaya Facebook tanu iningaranan sa An-Naseha Multimedia kaya tanong siya sa mga piktibarangan ng mga video tanu mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanu ang makapupong kung mga andawan o mga ulaman tanong.